reprezant mwa mem, mwa se Ashok Ramgati, zeran de Indra, Domaine des Pailles. Sa fer 8 an ki mo'nn pran sa pou pe roul Indra. E nou tou kone Indra ti ena enn gran non dan lezane 91, ki ti zere par bann gran group, Roland Morel e tou. E mwa, depi mo'nn pran, nou'nn sey refer li, nou'nn remont, kouma dir, nou'nn remont inpe so bann kliyantel, kot li ti, bizin dir, ti mor enn lepok, pa ti pe travay. Li ti enn defi pou mwa mem. Kan mo'nn pran Indra, mo kapav dir ou ti zis enn sirpriz. Kan mo'nn al negosie ek bann konpagni Lehigh, e dan badinaz, bann la inn dir mwa, "Be Ashok, si to anvi roul Indra, to bizin pran li kouma to pe zwe blackjack, sipa nou pe zwe kelke soz koumsa, blind, nou zwe blind." Li dir mwa, "Si to le pran li, to amenn tan kas, to donn mwa, e to pran li." 91, kan ti ouver, kan ti zere par Misie Roland Morel, zot ti ena zot lakwizinn indien isi, me se mwa ki ti pe livre bann deser depi Ashoka Sweets. Me toultan mo ti ena enn rev ki enn zour mo bizin ena enn restoran parey. E vwala, lokazion inn vini, kan mo'nn negosie ek bann Sinwa, li dir mwa, "Ok, tel zour to vini, mo ouver restoran, mo donn twa. Si to kontan, to pran." E kan mo'nn rantre, mo ti sirpri, parski tou ti, bizin dir, tou inn grene, pa ti ena nanye, tou ti dezord, ti anba lao. Me mo'nn dir, "Non, mo pran le defi." Li ti ase dir. Mo kapav dir fran, li ti bien dir pou mo roul sa restoran la, parski li pa ti ena kliyantel. Ti bizin rekoumans a zero, parski zot tou ti krwar ki restoran Indra inn fini ferme. Me nou bizin met boukou kas ladan, boukou larzan nou bizin mete pou koumadir fer kote marketing. Nou pe ankor fer mem, me se zis koumadir sa trwa, kat dernie lane la ki nou trouve ki zordi nou parmi the best dan Moris. Bon, Indra, nou ena boukou bann fonksion ki nou fer, se diferan tip de fonksion. Nou ena bann guzzle night, nou ena bann, bon, nou invit zot mem, tou bann piblik an zeneral, zot kapav vinn gout nou bann pla, nou bann pla se vreman tipik. E mo kapav fer zot, mo vreman, li bon pou dir osi, anmemtan, ena boukou restoran ki amenn bann kwizinie, ki zis bann kwizinie ki zot la pou prepar bann manze. Me nou, Indra, nou ena bann gravy master. Li fer enn diferans ek bann lezot restoran, parski enn gravy master, li spesialis dan fer tou bann lasos koumsi. La, se bann kwizinie ki vini, bann la bizin zis melanz bann gravy ki zot fer bann spesialite. Li pa koumsi ou pe gagn enn sel tip de gravy. Kan nou pe dir enn zafer spesifik, si nou pe dir se enn korma, se enn korma. Si sannla li pou tel gravy, enn white gravy, li pou enn masala, ninport kwa, bann la pou soz. Nou spesialize lor sa kote gravy. Problem ki nou pe fer fas aster, se zis mindev ki nou pena Moris. E vreman, se sa pli gro problem, pli gro defi kan ou ouver enn restoran, se mindev. Mo dir ki ena travay dan restorasion, enn dimoun li viv fasil ladan, me hard work. Li bizin konn so restoran lematin ziska swar, li bizin kone, li bizin la, li bizin konn tou so bann detay ki pe pase. Ki li enn fast food, ki li enn restoran, mo panse so zerans li vreman, vreman, vreman difisil. Zordi, nou pe fer bann meni ki vreman top class, ki apel bann North Indian, typical North Indian food. E, bon, e nou ena plizier pla. Nou ena so veg, nou ena bann plizier pla vezetarien, non vezetarien, e nou ena nou bann deser mem ki apar, ki nou ena tou bann sef ki fer tou in-house isi. Indra Caudan Waterfront, se enn lot konpagni ki Indra, e sa se zere par mo bann garson, ki nou apel li Indra Waterfront. Me mo ena enn upper hand lor la, ki mo get so bann meni, mo make sure ki so gravy, so kalite e tou, li respekte parey kouma Indra Domaine des Pailles. Bon, Indra Domaine des Pailles, li fasil a trouve. Si zot tou inn al Vivekananda, Swami Vivekananda, nou zis dan sa semin la, savedir akote kazino de Domaine des Pailles. Nou ouver 7 sur 7, e lematin nou ouver a 11 er, 11 er pli tar, e leswar ziska 22 er. Tou dimoun kontan sa pla prefere de chicken tikka masala. Sa se one of the best ki nou ena, ki nou apel li butter chicken, sa nou fer li enn chicken tikka masala. Se sa le pla pli renome ki nou vande koumsi, de non-veg. Mintnan, si nou pran bann kote veg, nou pou ena bann pla kouma bann matar paneer, nou ena bann palak paneer, ou sinon nou ena bann, ena enn ki vreman bon, kouma nou gagn bann kofta, nou ena bann samsa vera kofta. Epi ena boukou bann pla ki vreman apar. Sa, nou ena nou meni, nou ena tou nou bann meni lor Facebook, zot kapav check li. E nou ena tou nou bann, efektivman, nou ena so bann deser, so lantre, so main course, ki ki nou ofer pou bann dine. E apar sa, nou ena bann, si nou ena bann meni ki nou fer apar, dizon nou, parfwa ena bann dimoun ki vini, dir nou, nou pa le manz 100% indien, nou ena bann Indo-Chinese osi ki nou melanze, me sa li vinn spesial lor bann request kouma ki enn klian pe rode. Bon, mo remersie zot tou, an tou ka, se vreman, e mo invit zot tou vini, rann enn vizit Indra. E nou ena tou nou bann detay lor Facebook, bann nimero telefonn e tou. Ti pou fer enn gran plezir trouv zot avek lafami, vinn dine, vinn pou dezene.